Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala man nawabihi syekhuna al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: فإن قلت بماذا يصير الرجل ذا لسانين وما حد ذلك. Jikalau ditanya engkau kenapa atau alasan apa atau bagaimana itu seseorang itu dinamakan dua muka, yang akhlak dua muka itu kada bagus. Wa mahaddu dzalik, definisi dari dua lidah atau dua muka itu kayak apa? فأقول إذا دخل على متعاديين وجامل كل واحد منهما وكان صادقا فيه لم يكن ذا لسانين فإن الواحد قد يصادق متعاديين ولكن صداقة ضعيفة لا تنتهي إلى حد الأخوة إذ لو تحققت الصداقة لاقتضت معاداة الأعضاء كما ذكرنا في كتاب آداب الصحبة والأخوة. نعم لو نقل كلام كل واحد منهما إلى الآخر فهو ذو لسانين وهو شر من النميمة إذ يصير نماما بأن ينقل من أحد الجانبين فقط فإذا نقل من الجانبين itu bahwa syarrun minan namam wa in lam yanqul kalaman walakin hassana likulli wahidin minhuma ma huwa alayhi minal mu'adah ma'a sahibihi fahadha dhu lisanain wa kadzalika idza wa'ada kulla wahidin minhuma bi an yansurahu wa kadzalika idza asna ala kulli wahidin minhuma fi mu'adatihi wa kadzalika idza asna ala ahadin wa kana idza kharaja min 'indihi يذمه فهو ذو لسانين بل ينبغي أن يسكت أو يثني على المحق من المتعاديين ويثني عليه في غيبته وفي حضوره وبين يدي عدوه. Apabila seseorang mendatangi dua orang yang bermusuh-musuhan berkelahi dan yang datang ini membagus-bagusi akan tiap-tiap dari dua orang yang bermusuh-musuhan tadi dengan niat yang baik, mendamaikan. Dan ia punya niat itu bujur, kada munafik, dasar hendak mendamaikan. Maka orang yang niatnya baik tersebut tidaklah dinamakan bermuka dua. Datang ke sini, niatnya bagus, hendak mendamaikan, bahkan setelah mendamaikan walau dengan dusta. Walau artinya habis pikir sudah, walau dengan dusta itu hasan, itu bagus. Karena seseorang apabila dia memaraki orang yang bermusuhan, mengawani dua orang yang bermusuh, tetapi pertemanannya itu kada begitu kuat dan kada begitu lawas, maka seandainya dia mantap berteman dengan salah satu aja dan kada kenal lawan yang satunya, biasanya kita membela kawan, menghinakan musuh. Gitu. Biasanya ada nang di atas tadi dasar hendak mendamaikan. Bilanya
hati kita lawas sudah mengenal seseorang yang bermusuhan, yang seseorangnya kada kita kenal, maka biasanya pembelaan diri kepada kawan nang sudah lawas serantang seruntung. Nah ini harus hati-hati karena kita harus tetap membela nang bujur dan menyalahkan nang salah. Jangan terjebak dengan kelawasan itu tadi. Gara-gara lawas bekawan, akhirnya timpang nang dimusuhi orang, nang dikawani kawan, padahal belum tentu kawan ini bujur. Ini ngarannya belum jual lisanin. Ini hanya membela kada ikhlas. Itu aja dulu. Membelanya kada bujur karena kebenaran. Ada kita disuruh satu, kalau ada orang bakalahi islah, damai. Kalau ada orang bakalahi lawan kawan kita harus memahami bahwa kita harus mendukung nang bujur. Dan kawan jangan tersinggung bila kada dibela, walaupun inya kawan kita, karena inya salah. Nah justru ujar kita unda jujur lawan nyawa memadahkan salah, dan itu arti persahabatan. Kalau unda ma'akalani atau mendustai lawan nyawa salah, unda padahkan bujur, itu kada sahabat ngarannya. Malah arti sahabat, nah nyawa nih cager tercabur, unda selamatakan. Nah kadang-kadang seseorang karena merasa berteman lawas, lalu si kitanya ini membela orang, orang dibela. Nah kawan ditinggalkan, kada. Malah dengan cara membenarkan orang, menyalahkan kawan karena memang salah, itu ngarannya cinta dan sayang lawan kawan. Bini tersalah, lawas kita berumah tangga, lalu bahwal lawan orang tapi terbujur orang, padahal kan nang jujur dan yang benarnya salah ikam kayak itu yang pian nenek ada hubungan sako ke situ. Iya tersinggung orang dibela, bini kada, padahal laki memadahkan salah, laki nih memadahkan salah, membujurkan orang, itu tanda cinta laki lawan bini. Maksud laki ikam berubah, paling kada ikam minta maaf lawan orang. Aku hendak ikam baik, aku kada hendak ikam jahat. Kalau ikam kepadahkan bujur, ikam kena kada melihat kesalahan ikam, dan ikam kada minta maaf, dan ikam kada berubah. Itu ngarannya kada cinta ngarannya, kada sayang ngarannya. Nah tapi dahano bini ini metu, kada peduli dengan kebenaran. Pokoknya laki harus membela bini, hadang dulu. Jagar nang kita cara membelanya bini ke neraka, malah nang kita bela ini kayak apa bini ke surga. Nah di situ kadang-kadang sedikit timbul perselisihan yang kada harus diselisihkan. Dan harusnya terutama laki bila menegur kesalahan bini bersyukur. Sebaliknya kayak itu juga. Bini menegur kesalahan laki bersyukur. Nang dicari watawasau bil haqq. Nang bujurnya jenah kayak apa? Nang dicari. Kita ini mencari bujur, kada mencari menang, mencari bujur. Mau keluar dari mulut anak, mau keluar dari mulut bini, terserah. Nang kita cari hidup ini selama-lamanya yang bujur. Imbah mencari nang bujur nyamanlah, kada gampang, wassabar. Kita harus banyak bersabar, karena nafsu kita ini itu musuhnya kita. Kadang-kadang nafsu menutupi kepintaran kita, lalu tersinggung itu akibat penyakit nafsu. Kenapa pian ini membela orang, ulun kada dibela, padahal ulun ini bini pian nang mencintai pian, orang pian padahal akan bujur, ulun salah, jangan dibela-bela pang bini. Nah bungol hilang kepintaran, nah harus sabar. Ikam jangan tersinggung,
harga diri ikam kada hilang, ikam minta maaf karena ikam salah, malah harga diri ikam mulia. Wah koler ulun, bapak minta maaf ke situ maginya dijajaknya bersingkir. Ya Allah, bersingkir, jangan begana. Nah di sini bahwa kita harus menggawi nang bujur, walaupun kita kadang-kadang berjuang dulu dengan menggawi nang bujur tadi. Nafsu nih kada paham lagi. Nang minta maaf tuh bagus, nafsu kada paham. Urang inya nang harus minta maaf lawan inya, kada inya pernah minta maaf. Apalagi tabawa umur tuha, apalagi tabawa pangkat tinggi, kada harapan inya minta maaf lawan anak buah inya nang minta maaf lawan inya. Ada harapan ading nang kita datangi untuk kita minta maaf, kada mungkin ading je kita nang harus minta maaf lawan kakak. Nah bungul tuh nang menutupi. Nah berat memang. Kenapa jadi berat? Karena nafsu masih aktif. Kalau orang nafsunya kada aktif, kada peduli inya. Yang penting watawasau bil haq. Asal bujur digawinya, kada pedulinya mau runtuh kek derajat mau kada, tapi inya yakin orang menggawi bujur mulia, orang menggawi salah hina. Hadis. Nah itu satu. Nah tetapi nang ketiga, lau naqala kalama kulli wahidin minhuma ila al-akhar fahuwa dzu lisanain wa huwa syahrun minan namimah. Tetapi jikalau dia mukil mengantarakan kata-kata satu di antara dua nang bermusuh kepada yang lain, kata-kata si A di atar ke si B, kata-kata si B di atar ke si A, dengan niatnya inya mengambil keuntungan pribadi. Nah, arti keuntungan pribadi, kesininya kawani orang, kesininya kawani orang. Jadi waktu kesini kada menutup kemungkinan model kada umpat ke situ. Waktu kesini pulang bisa jiginya unda umpat nyawa kada umpat nito. Nah ini yang disebut dulisane. Ini yang definisi bermuka dua. Sagam kepentingan diri pribadi. Pakai otak lah. Kayak apapun lawasnya, ujungnya pasti ketahuan. Ya Allah. Nah, ujungnya gawiannya nih. Nah, kalau pang bahas sini bagus-bagus, baru orang duit terima. Buka pulang ke sini dihormati orang terima. Lawas lah nih berjalan kada harapan. Ujung-ujungnya ketahuan. Akhirnya nini memuari pas kada ketahuan. Karena apa? Karena inya bermuka dua. Jadi hidup nih nang jujur-jujur lawan nang bujur. Jurang tuha-tuha bahari jujur nangai lawan bujur itu aja. Aduh saya banyak ilmu nyawa jujur lawan bujur. Bila nyawa bujur wa kafa billahi syahida wa kafa billahi alima. Allah mendukung, sudah selesai. Ada perlu gengsi. Orang bujur malah gengsi. Perlulah supan bapak, supan bujur. Dan ini wahwa syarrun minan namimah. Ini kejahat pada sekedar ma'adu domba. Ini selain ma'adu domba, kepentingan pribadi pulang diambilnya. Kenyamanan pribadi. Ityasirun namaman bi'an yanqula min ahadil janibaini faqat. Karena orang itu sudah dingarani adu domba bila inya ma'antar ucapan si A kepada si B dengan niat bakalahi. Sudah cukup adu domba. Ini lebih kata-kata si B pulang diantarnya ke si A. Kata-kata si A dia tugas kayak itu jinya matar demi kepentingan inya supaya ini sayang lawan inya, itu jahat pada ma'adu domba. Faiza maqala minal janibain fahuwa syarrun minan namam. Bila sudah antar inya akan kata-kata dari kedua belah pihak, ini lebih jahat dari ma'adu domba. Wa illam yanqul kalaman walakin hassana li kulli wahidin minhuma ma huwa alaihi minal mu'ajama as-sahibi fahadza dulisanain. Maka apabila orang itu mengantar kata-kata
membagusi kata-kata supaya nang satu ini sayang, maka orang itu pun bermuka dua. Wa kadzalika idza wa'ada kullu wahidin minhum bi an yansura. Demikian juga orang yang berjanji unda mendukung nyawa, karena datang ke sana unda mendukung nyawa, dulisanain juga ngarannya, bermuka dua. Wa kadzalika idza asna ala kulli wahidin minhum fi mu'adatih. Nah, demikian juga orang yang memuji bila datang ke si A, datang ke si B, memuji juga pulang. Jadi modelnya orang ini segala-gala perbuatannya sagan kepentingan pribadinya. Itu bermuka dua ngarannya. Wa kadzalika idza asna ala ahadima wa kana idza kharaja min indihi yadumuhu fa huwa dulisanain. Begitu juga dikatakan dua muka, orang yang berhadapan memuji pas bebelakangan mangan tuti. Nah, ya tak menghina nih ya zummuhu. Itu muka dua juga. Bal yang bagi nang bagusnya bagi kita an yaskuta. Kalau kada bisa bepandir tah baik batanang nyata selamat. Au yusni alal muhiq. Atau mun hendak memuji juga puji orang nang bujur itu cek minal muta'adiyin dari dua nang bahwal tadi nang bujur nang mana ujar kita nang bujur itu nang bagus. Memujinya tadi wa yusni alaih fi ghaibatihi wa fi hudurihi wa baina yaday aduwi. Di setiap waktu dan keadaan kita di mana berhadapan bebelakangan tetap mendukung yang bujur. Nah itu nang bujurnya akhlak. Mun kada beranai, jadi mun belum tahu kisah baik beranai. Kalau tak salah, ini kalau pina tak salah pandir padahal kada bujur seorang nang jadi salah. Kan gara-gara salah sangka aja mintuha. Ya Allah. Bilak-bilak ya. Nah. Tikin-tikin ya. Jadi mintuhane digawinya juga sudah anak kok. Mintuhane mahayakan anak abah mama mahayakan anak beginian awal juga kan melayani lakinya di malam pertama ini. Anaknya kada tapi pintar juga kasihan. Umur bebayanya juga lagi bilak-bilak. Tikin. Nana berdarah aja. Nah, jelas sinang kuitan di sabelahne. Nah, iya tok ya, bunyi berdarah. Kucing kantongnya. Nah, itu kan bahasanya semuanya menjurus kepada hubungan laki bini, tapi kada melihat gerunumnya nih laki bini nih ya. Nah, bunyinya coba kok kucikan ini sudah ya. Iya, hanya pertama kali pokok kucikan sudah ya. Aduh nyamannya ya lah mbak dikucek tadi nyamannya jinya jadi jenang umanya. Nah iya dah tuh jar tuntung dah sakot tuh jar ya kalau bunyi nyaman kan keluar nang umat tak imbe lawan nang minanto apa mak jar hendak juga kamu jar sekalinya nang ditikin nang dibilak nang dikucek tuh durian bisa belah kamar nih nang umane pikirannya sudah mesum dahulu. Malam pertama nih hentipakan anakku ini kayak apa melayani lakinya. Nah, dengarakan suara tuh kedengaran betawi ngahalat terplek jadi higa. Buka bang nyeram arah ke situ lah. Mun sudah tabuka aja tikin begamat. Nah ya Allah jadi nang umane nah iya dah mereka kasap juga nah ya Allah nah jangan berpendar dulu mun kada yakin tak salah kan tak salah bilak bang sedikit ya maksudnya tikin gitu nah supaya itu gelimpas lo tangan nah berdarah jinya ya Allah bujur juga kada salah kadenya ngomong nang uman ini ya bunyi berdarah maka kucikakan maksudnya nih durian yang sudah terbilang dikucikakan itu nah maksudnya rasai gitu nyaman jinya bujur Allah dia Allah cuma nengaran kuitan kada melihat piling sudah ke arah situ
Lalu maka imbahnya nang keluar mak pian hendak jual bujur wala menawari kuitan durian tersinggung nang uma bungul ini ya anak-anak udah ditutup udah pulang anak digawinya salah Allah ini utak ini mesum. Jadi kita nalah nang di TV ka berita di surat kabar mun kada tahu kisah beranai an yaskutah ranai. Jangan umpat bepandir kalau tersalah. Seorang ini sudah bungulun ala bungulin bahwa tambukun dek beranai. Nah amunnya tahu nang bujur lawan nang salah dukung nang bujur. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabar. 1 tambah 1 tahu kita 2 ada namadakan 3 jangan diumpatikan kayak itu tah. Tapi tahu nang bujurnya ya nang bujurnya tah. Nang bujur itu nuruti Quran, nuruti hadis, nuruti ulama. Nah, ulama sudah tahu kita. Ya, bila tauhid nang bujur tuh Imam Asy'ari dan Imam Maturidi. Bila ada sama lawan nang itu ada bujur, nah itu aja. Kenapa? Karena mereka nang dianugerahkan Allah membawa agama. Kepintaran dan kehaliman mereka menyelamatkan agama pintangan tauhid. Mereka mengumpulkan Quran, hadis, Nabi, lalu mengarang kitab tauhid. Nah, pintangan tasawuf nang menyelamatkannya akhlaknya Imam Junaid Al-Baghdadi. Jika ada sidin mengarangkan dan menyelamatkan tasawuf tuh hilang percuma. Kata orang nangaran sabar, syukur, ridha, ada hitam putihnya. Nah, batu pulang pikih mazhab nang 4. Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, lawan Imam Ahmad, Imam Abu Hanifah, 4 nih. Nah, kenapa jadi 4 meja nang lain kada? Karena tulisan karangan mereka ini nang ada. Nang menyelamatkan agama dan harus 4 mazhab itu jangan beluncat-luncat. Itu aturan orang bahari. Buudunya Imam Syafi'i sembahyangnya Imam Maliki jadi jadi Imam Syafi'i nyawa buudu tapi kada sembahyang. Ujar Imam Maliki pulang bunyinya nyawanya sembahyang aja pang tapi kasih nguduan. Itu lalu talbik ngarannya. Nah, sembahyang subuhnya 4 Imam Syafi'i, bekunutnya kada 4 Imam Maliki, camuh orang betunggal, barisan tuh betunggal jangan kasih itu, nah kasih itu. Intinya lalu mencari nang nyaman. Nah, jadi bilanya tauhid kada 4 nang berdua itu luput hadis Bila tasawuf kada 4 lawan Imam Junaid Al-Baghdadi lufut. Bila ada bagian ibadah ada 4 nang 4 dan cara 4 yang 4 harus tugul. Bilanya beluncat-luncat luput habis biar dulangnya kayak parabola. Bujuran. Jadi mun hendak sembahyang wudunya apanya Imam Syafi'i aja betunggal. Mun hendak Imam Maliki betunggal. Ada kita nih 4 imamnya ya bungul. Jurang wudu Imam Syafi'i kayak apa? Imam Syafi'i nang mana aja? Imam Maliki pang ya. Imam Maliki mun Haji Malik ada di kampung kau jarang. Karena tahu juga. Oleh karena itu orang yang di Mekah itu sampai Syed Ahmad Zaini Dahlan mufti Mekah. Itu 4 mazhab di kepala beliau. Mau tanya masalah apa? Masalah wudhu misalnya. Menurut Imam Malik bagaimana? Imam Abu semua di kepala beliau. Di Mekah itu pulang 4 mazhab berkumpul. Pertanyaan kada sebutin, tapi mereka kada keluar dari ulama. Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Abu Hanifah lawan Ahmad bin Hanbal. Datang bubuhan Abu Hanifah, jawabannya Abu Hanifah. Kada nang beluncat-luncat tah. Nah, wayah ini inanya kebenaran tuh mulai diinjak-injak. Pikir cari hadis
Hadis cara takbir kayak apa nang bagusnya nang hadis ini. Hadis kurang sudah Datuk kelampayan mengarang kitab. Ngarannya Sabilal Muhtadin. Kenapa Sidin mengarang mazhab Imam Syafi'i? Berharap Kalimantan Selatan satu imam yang diikut. Jaka Sidin hana mengarang karangan Imam Maliki, kawa. Jaka Sidin hana mengarang mazhab Abu Hanifah, kawa. Jaka Sidin hana mengarang mazhab Ahmad bin Hanbal, kawa radhiyallahu anhu. Tapi kenapa Sidin itu? Karena di Indonesia mazhabnya Syafi'i. Nah, dikarang Sidin Sabilal Muhtadin. Nah, cukup sudah ramuan kita tinggal nuruti apa nang ditulis Datuk kelampayan. Kedusa apa Qur'annya, apa hadisnya kedusa. Apa Datuk kelampayan wudu tuh kayak ini, dalil Qur'annya ini, dalil hadisnya ini, teknik wudunya kayak ini, turuti ya lagi. Ini kada dalil Qur'annya apa? Dalil itulah. Akhirnya langsung menuju Quran, langsung menuju hadis, melingkaui Datuk kelampayan. Malaysia, Brunei itu saking tahunya mereka yang alim-alim di sana nggak berani baca kitab kuning masalah fikih kecuali tamat Sabilal Muhtadin. Saking mereka menghargai dan mengetahui kehebatannya Datuk kelampayan yang alim-alim di sana. Nah itu Bang, kita ini Bungol bin Tambuk bin apa lagi itu. Itu jadi lalu coba di pesantren ya Anatul Talibin, Bajuri, Mazhab Syafi'i itu. Nah, karena nang halus-halus apakah gaya tuh takrib matannya Bajuri ning itu. Nah, bacakan orang karena ada nang karangan Melayu, karangan ulama mana tapi kada keluar dari mazhab Imam Syafi'i. Kada apa-apa, asal jangan mengeluar aja dari nang mazhab Syafi'i. Kada apa-apa. Ini mengeluar. Lalu imam apa nyawane? Imam Abu Sakahandak. Nah, ini kada bujur lagi. Nah, oleh karena itu yang benar. Itu yang benar. Nah, menyampaikan kebenaran itu yang benar. Jadi Datuk kelampayan itu sudah berpikiran menyelesaikan jalan keluar tentang beribadah dengan mengarang kitab Sabilal Muhtadin. Dan Sidin adalah sebagai penasehat kerajaan. Disebarluaskan sampai kitab Datuk kelampayan itu di segenap pelosok. Nah, agar supaya terutama Indonesia, Kalimantan Selatan ini nih apalagi nang jelas-jelas bubuhan juriat Datuk kelampayan. Jangan kamu keluar daripada Datuk kamu. Kalau Datuk kamu udah ngarang kitab Sabilal Muhtadin, terus kamu pikirnya kada cocok lawan Sabilal Muhtadin, takutnya Datuk kamu bilang innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Kada diakui Datuk juriat, sorangnya ngaku juriat. Datuk kada mengakui, kenapa kada mengakui? Nyawa kada cocok lawan Datuk. Kada sama lawan Datuk, pikirnya aja kada sama lawan Datuk. Datuk berkunut nyawa kada. Datuk berusalli nyawa kada. Bunyinya undani juriat ya. Ai buka kitab kadusa nonggonol pulang, di bawah juriat beliau mengarang parukunan dah. Kitab nang dikarang di bawah Datuk kelampayan juriat Sidin. Liati pikihnya, liati. Nah, kita mun hendak bepegang lawan Datuk kelampayan, paling kada manfaat bepegangnya apa? Syafaat barang. Berharap di padang mahsyar karena Datuk kelampayan mengawai. Berharap sederhana, ibadat jangan mengeluar dari Datuk kelampayan yang sudah. Apalagi asalnya di Banjar nih ulama nang terkenal banget ya Datuk kelampayan tuh nang nyata bahari. Asa kada depan nang lain. Nang zaman Datuk kelampayan ya sampai di Jakarta itu Tuan Haji Besar gelar beliau. Kada gegampangan
kawa membujurakan kiblat tanpa salah hanya dengan tangan, kada gagampangan. Di kapal ditakuninya Belanda, siapa nang tahu nih dalamnya laut nih. Belanda dasar gigilaan juga, menakuni sekaligus menjurumusakan. Ujar Sidin seini dalamnya ditesnya dasar bujur telawani datu. Gagampangan. Banyak sampai kemudian Syekh Ahmad Khatib Minangkabau, seorang ulama besar mengajar di Makkah Al-Mukarramah, yang mengarang juga kitab-kitab. Orang Minangkabau mengarang kitab bahasa Arab. Meninggal Datuk Kelampayan, diserahkan kitab Sabilal Muhtadin itu sambungakan. Karena Sabilal Muhtadin itu baru separuh, seitu gonolnya separuh janyar. Lalu diserahkan kepada Syekh Ahmad Khatib Minangkabau. Kata Syekh Ahmad Khatib Minangkabau, ini jagonya fikih di kota Mekah dan Syafi'i. Apa? Aku kada sanggup. Betapa kemuliaan dan kealiman Datuk Kelampayan. Karena beliau, ini kitab Ihya. Ihya nih misal. Sidin menurut Imam Ghazali dalam Ihya tentang masalah cinta begini. Ini kan ada buka Ihya, tapi kawa menulis nang di dalam Ihya ini apa kalimatnya? Itu Datuk Kelampayan. Kada gagampangan. Kadusa Datuk Kelampayan juriat Sidin nang di Tambilahan Syekh Abdurrahman Sidik Sapat, muftinya Indragiri. Orang jadi mufti itu bila ditanya kada keluar jawaban dari kitab, berarti di kepala sini. Kita ini kitabnya kada bisi, jauh lalu hafal. Kitab kada bisi, jauh lalu hafal. Nah, ulama kada kegampangan inang menjadi penyelamat agama. Diminta oleh Syekh Usman Betawi yang ngarang kitab Sifat 20 ketika beliau pulang dari Mekah, wahai Syekh Abdurrahman Sidik Safar, kamu berdana di Jakarta menjadi mufti Betawi. Artinya nih Syekh Usman Betawi yang menjelaskan ilmu tauhid dengan sejelasnya, menjelaskan dalam karangan Sidin bahwasanya kalau berfatwa itu hendaklah kada keluar dari Imam Rafi'i, Imam Nawawi, Syekh Ibnu Hajar, Syekh Ramli, ada kitab khusus cara berfatwa. Nah, beliau menunjuk Syekh Abdurrahman Sidik Sapat berharap menjadi muftinya Betawi. Tentunya beliau punya penilaian. Kada-kada bahapal angkat orang jadi mufti. Apa kata beliau? Ulun kada kawa karena tugas ulun ke Kalimantan. Ya nang lalu Sidin jadi mufti Betawi, Syekh Usman Betawi nang ngarang Sifat 20 dengan gampangan. Jadi mufti Indragiri akhirnya. Nah, jadi kita ini pinanya weyehin ini kada memakai lagi lawan ulama. Oleh karena itu memakai ulama itu maksudnya tugul, jangan beluncet. Menurut imam ini, menurut, jadi kita disuruh milih bebas. Kamu orang satu aja dulu dia ada cara takbir menurut Imam Syafi'i begini, Imam Malik. Jadi nang betakun ini bingung. Untuk mana ini? Terserah jejer. Nama gini lalu ada satu Islam. Jamu tu nama Allah kalahi kenapa? Ayo, Datuk Kelampayan sudah berniat hendak menyamanakan, mendamaikan. Lo nyaman mendilanggar di masjid bepegang karena bahari itu kerajaan memberi kuasa kepada Datuk Kelampayan sebagai penasehat hukum. Apa aja hukum agama Sidin sudah harus tampil. Dikarangakan Sidin pulang kitab ngarannya Sabilal Muhtadin. Kada gegampangan karangan menyamai Tuhfah Nihayah. Kada halus-halus kitab nang dikarang Sidin tuh gonol banget. Bisa gonol banget. Orang awal bisi duit 5 rupiah, Sidin sudah bisi 1 juta. Ayo kayak apa kan menyasah harga duit nih tuh. Lalu si Ahmad Khatib Minangkabau ulun kada sanggup.
Bahkan kada menutup kemungkinan datu kelampayan mengarang padangan siin bodoh pulpen berjalan soranganan apa mau dikata wali. Nah jadi kembali kepikir masalah datu kelampayan aja sampai kebanggaan kita Banjarmasin Masigit ngarannya Sabilal Muhtadin, apalagi sudah ini pikir pindah malah lain. Jakat jala lain tuh tafsir, ini malah lain. Di Hadramaut apabila berselisih ulama yang antara dua Syekh Ramli dengan Syekh Ibnu Hajar, mereka lebih memilih fatwanya Ibnu Hajar dengan beberapa alasan. Ada masalah. Yang penting ini ulama yang memang diberi kepercayaan untuk dipilih. Mau Syekh Ramli, mau Syekh Hajar, mau Rafi'i, mau Nawawi. Tapi bila mereka sepakat sudah dalam satu masalah, enggak ada yang boleh mengubah pendapat itu. Nah jadi coba kembali kepada fitrah. Waduh, ini kayak pidato juga. Jadi ampih daur, ampih mau masalah agama ini satu aja. Coba kembali pikirnya aja nak, buka datuk lampayan. Ikan anak bertakon apa sembahyang subuh, sembahyang apa lagi, sembahyang 5 waktu nih. Babus sholah kan ada babnya, bab sembahyang. Jurang Banjar sembahyang, menyembah yang menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nah bermula sembahyang diwajibkan oleh Allah ketika Isra dan Mi'raj. Ada kisah, ada dalil, ada sejarah. Pamulaan yang digawi duhur, kada subuh, kada juhur, berkecucukan lawan berharap Islam itu zahir. Artinya kalau hendak Islam itu menang, sembahyang aja bujur-bujur. Bilanya sembahyang kada bujur, makanan diganggu hantu di sembahyang sini. Hantu ini dihimat mengganggu supaya sembahyang kada bujur, lalu kada buhur. Kada nampak Islam. Zuhur, asar, maghrib, isya. Akhirnya lalu tonton dalilnya ini bes anyar bab syarat sembahyang. Nah, bab tonton rukun sembahyang, bab membatalkan sembahyang, bab nang sunat di dalam sembahyang, sebelum sembahyang, di luar sembahyang. Betulis sebenarnya. Bab nang makruh di dalam sembahyang, lengkap. Tuntong sembahyang wajib dibahas, bab sembahyang sunat tulang. Ada kitabnya. Apalagi mencari, tinggal menghafal aja lagi nah. Nyatakan rukun sembahyang 13 begini-begini. Dan kada malang-alang, kada imbah rukun sembahyang adalah takbiratul ihram. Yang kedua adalah misalnya pertama adalah niat, kedua takbir. Kasih itu aja lah, kada niat itu diterangkan silin begini-begini, takbir tuh begini-begini, syarat takbirnya harus mendengar telinga misalnya, hurufnya harus fasih. Kada nang rukun sembahyang nang kedua takbiratul sudah memaham seroana, lawan penjelasannya, lawan caranya. Apalagi sudah, apalagi mana cari kitab mana pulang? Hah? Kitab karangan ini kan depan tuh. Biar kada juriat kita punya ulama kebanggaan Banjarmasin bergelar Al-Banjari, apalagi sudah. Ya Allah, mencari ulama mana pulang. Nanti nama lain kan? Kita nih pakai akal aja. Tuh kuburan silin mana pernah kosong dari ziarah. Nang hidup diongkosi oleh nang mati, berarti kada mati orangnya. Ya Allah,
Kada kita logika aja ya Allah. Nang logika aja atau kedusa nang pinabihimat memikirkan ini ulama terkenal, dikenal oleh dunia, mengaji di Mekah dengan Syekh Sulaiman Kurdi dan disayangi oleh sang guru. Apalagi kealiman, kepintaran sangat luar biasa. Manakib bertulis diceritakan Abah Sidin Abdullah, Mama Sidin Aminah mendoakan di malam Lailatul Qadar, mengharap anak ini alimnya gonol lagi zahid, kada pernah melelek dunia, mencintai dunia ada tapi kada pernah terlelek. Pasai alim lawan sugih pemurah. Jadi bila sugih pemurah zahid, bila sugih engken itu hubud dunia. Nah, alim dan zahid, al-alim az-zahid, kabul doa, lahir bayi, dinamai itu tadi. Ada jalurongnya ngaran doa kabul, padahal dari keluarga orang nang kada berada, tapi nang ngaran lorong kada kau dihalang-halangi. Akhirnya di kerajaan ada kepingin menggaduh. Kenapa? Karena Sidin itu seninya bagus menggambar apa pokok 7 aja. Malam hari napa adalah banyak kelebihan guring tangkat awak. Sampai akhirnya raja digarakakan Tuhan menyokolahkan ke Makkah, menaikkan mencari ilmu. Nah, apalagi situ gudangnya. Ujuk-ujuk bertemu ulama Syekh Sulaiman Kurdi nang mengarang Hawasi Madaniyah, hasiah daripada matan fikih nang dikarang oleh Ibnu Hajar Al-Haytami, peguruan Sidin nama hasiah kan. Nah di situ ada kitab nang bahwasanya hari Jumat orang ajan lalu di atas napa tangga berputar ke atau tangga ke ada di situ. Kemudian terakhir beliau bertemu dengan Syekh Saman Al-Madani. Hendak ke Mesir, jar Syekh Saman kedusah. Bapak juga ke sana, di sini seberataan. Lalu Sidin akhirnya menuntut ilmu di situ yang diterangkan oleh Syekh Abdul Samad Palembang. Aku ketemu guruku Syekh Saman Al-Madani, beliau melajari 5 perkara, 3 fana, 2 baqa. Dengan 5 ilmu ini aku dapat jazab daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hingga hatiku kada kawa lagi lupa lawan Allah. Syekh Abdul Samad Palembang. Syekh Abdul Samad bin Abdurrahman Palembang. Nah, Datuk Kelampayan sana berguru lawan Syekh Saman Al-Madani juga. Nah, apalagi yuk, tasawufnya ada, fikihnya ada, tauhidnya ada. Datuk Kelampayan mengarang Tuhfatur Ragibin, membahas tentang akidah nang 72 nang dinyatakan oleh Nabi. Terakhir ditutup dengan 3, mana Jabariyah, mana Mu'tazilah, mana Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada kitabnya. 72 dari kaum Kharijiyah segini-segini. Barang siapa beritikat begini-begini kafir. Barang siapa begini-begini kafir. Udah dikarangakan oleh Datuk Kelampayan. Siapa menghina sahabat kafir. Siapa meniadakan sahabat, yaitu pangkat sahabat seperti Abu Bakar Siddiq radhiyallahu dipadahkan kepada sahabat kafir, kata Datuk Kelampayan. Ada kitabnya sudah. Apalagi anak bercari guru nang mana pulang. Yuk kita pakai utak kedusa, kita nambah harap berpikir mah hendak das cepat syafaat Datuk misalnya. Iya deh, almarhum guru pernah bilang Datuk Kelampayan tuh kayak kunci Inggris. Ikam hendak apa aja datangnya aja Datuk, awam menyelesaikan. Apalagi sudah kalau di botol putih itu urusan kesugihan. Botol putih Habib nandu ujung tuh, ada duikong beberapa situ di ujung, tapi jangan di muka sini itu kerajaan, ini nak ujung sana. Ialah ke situ urusan minta lawan Tuhan rezeki nang betuyuk kada sing pagatan.
Dan kalau karena mujurnya, ya dapat lawan Nabi Khidir di situ. Muntah karena mujurnya, ada Nabi Khidir cuma ya kejotan di situ. Di botol putih ngarannya tah. Nah, karena yang lain pulang urusan tangkat, nang ini urusan bebinian misalnya. Nah ada nang di Banjar, kenapa lagi? Ini urusan peneng kepala, pelampaian datangi. Duit tapi kalau apa bayar hutang, pelampaian datangi. Datang ke pelampaian, Datuk, ulun kalau bayar hutang, nyawa hutang, nyawa bayar gitu. Apalagi ya Allah, karena kita nggak mungkin bisa melepas tawassul, nggak mungkin. Allah mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Allah itu rahasia nang kada kawa dibuka-buka, dan kada danang tahu siapa Allah, kayak apa Allah kecuali Allah. Dari karena itu dinamakan sirrun. Kada kawa diapa-apai, kada kawa dibuka-buka. Allah tadi mukhalafatuhu ta'ala lil, lalu Allah hendak mengesahkan dirinya, lalu batajalli dengan makhluknya. Artinya sekedar contoh, Allah nang memulahkan penyakit kesilahu, Allah nang mengobati penyakit kesilahu, menyembuhkan. Cuma Allah lah nang mengurut, kada ada orang nang merasa Allah mengurut. Nang datang ini tukang urut, ya tajalli ngarannya. Tajalli itu bahasa Banjar kisahnya. Kisah Allah itu di mana nampaknya? Di tukang urut. Karena kalau kita langsung melihat Allah, harus melihat tukang urut dulu. Hanya kalau melihat Allah, kalau datang ke rumah tukang urut, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, paman kita haur kaharinipian, kada urut akan nawakulun. Pak mau urut, merasakan Allah nang mau urut, merasakan Allah. Kenapa jadi Allah nang dirasakan? Karena ini menggambarkan, mengesahkan, menunjukkan Allah lah yang segala-galanya. Jadi ketika Pak Haji menjulungi kita duit, kelihatan mana Allah na menjulungi, datang di mana Pak Haji kau menjulungi, datang di mana tukang urut kau menjulungi. Itu nang dilajari oleh Syekh Saman kepada Syekh Abdul Samad Palembang, kepada Datuk Kelampayan. 3 fana 2 baqa. Nah, lalu datang ke Kelampayan, Datuk ulun ni Datuk na utang menyeraput. Batu pang gitu, jangan bahasa Banjarnya nih. Yaitu nah kayak apa caranya? Nah, kita punya keyakinan ini urusan Allah. Cuma Allah kada kawa kita datangi sidin mukhalafatuhu ta'ala lil, maka nang didatangi tajallinya. Bila sidin ini mau, sama tuh Allah nang mau. Bila sidin ini kada mau, jangan disalahkan sidin, itu Allah nang kada mau, kadanya sidin tang. Nah, lalu jadi Datuk Kelampayan kena urusan ya nang sejarah Syekh Saman Al-Madani dalam manakib, ya Allah ya kelak nang terbayar hutang karena barakat Syekh Saman Al-Madani manakib tuh. Karena nang sidin ini nang memenderi Allah, maka bila sidin ini memenderi Allah, Allah ngabulakan. Apa ini fima amartu, nyawa jar Tuhan asi-asi unda sidin kau maamalakan itu nah. Asi-asi unda apa tu kafima amartani, unda apa jar nyawa. Sidin bubuhan wali ini sudah mengamalkan apa ini fima amartu, nyawa asi-asi turuti unda. Kawa sidin ada kita nih sembahyang kada menurut Tuhan, menurut nafsu, hakune sembahyang supaya dapat duit, itu pangannya di sembahyang. Jadi menurut nafsu jaka kada duit tidak harapan sembahyang. Unda nyoba, alhamdulillah nak kenyataan berkah luar biasa, berkah jorong nyambat. Anu na berakat sembahyang na berakat hidup na duit menyeraput. Jadi gara-gara dapat duit jadi sembahyang itu lin nafsi bukan lillah. Nah karena belum berhasil lillah, wa man yattaqil laha. Asal bujur yattaqil laha yaj'al lahu makhraja. Janji. Anda kita nih kenapa jadi pina bersedekah? Orang mau bersedekah juga sepantinan, jadi undang memberi juga orang memberi ke kada katurnya pak tetap. Kenapa? Nangaran Allah menyuruh julung. Orang boleh memberi dia, orang boleh memberi dia. Allah menyuruh ada karena Allah hanya atini fima amartu. Nyawa asik karena unda. Bila nyawa bopi pinta, unda sekehendak nyawa. Geretek hatinya sama sudah kehendak Allah.
Awas, ittaqu firasatal mu'min. Matanya, telinganya, hatinya, semua bilanya berkehendak jadi awas bubuhan nengka itu bilanya mengangkat tangan kabul. Apa amalan sebutin aja keasian. Anda kita nih mana masih dah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa? Anu ujar guru padilatnya sugih. Ini bila amalan sugih itu caket telinga semuanya. Jadi lin nafsi bukan lillahi subhanahu wa ta'ala. Ada cara supaya menghilangkan lin nafsi. Dan mengkada belajar kata pay salah. Nah mudah-mudahan kita mendukung kepada nang bujur. Dan nang bujur itu sudah ada di hadapan kita. Pikih Datuk Kelampayan. Kedusah lagi banyak pendek. Pokoknya satu aja bila pina malah lain dari Datuk Kelampayan pikirnya sudah kadusah dipender nang unda turut itu ampun nang bujur. Dalil Qur'annya ada, dalil hadisnya ada, namun anak pahalus ya parukunan bilang beherita. Rukunan apa? Jamaluddin. Nah, itu sama ada mangaleh. Nah, di situ ada sembahyang hadiah. Juriyat Datuk Kelampayan mengarang kitab sembahyang hadiah di dalam kitab siden. Bila mayat tu mati malam pertama tu sembahyang 2 rakaat. Ayatnya ada di situ sudah. Fatihah wajib. Nah mintolah karena dihadiahkan kenang mati. Mbah Tupang, si mayat ini akan kehimungan luar biasa di malam pertama itu. Di malam inya bingung ini di mana, tegang, sedih dan segala macam. Bayangkan ikan bermimpi dapat berlian emas permata. Ya Allah, batu pulang dapat wanita cantik. Terbangun subuh ditinjak kawan. Bangunnya ini ditinjak kawan. Pungol banget mengejar. Nggak asik bermimpi, nyaman lagi. Ya kada sama kita mati itu dikajutinya oleh malaikat Azrail. Asikannya menikmati dunia, asikannya menikmati segala kenikmatan. Mati masih ingat kita masih ingat. Bisi rumah seini, bisi anu harta seini, bini anak ingat. Semua kenyamanan itu masih membekas di sini. Hendak membuliki kada kawa, kada dibuliki ya. Katujuh bingung dan kubur. Datang ama ini nama hibur. Apalagi serongan dalam kubur. Lampu pulang remang-remang. Oh biasa aja ulun guru aja di diskotek sudah latihannya. Nah, ulun nang jadi ke diskotek itu latihan di kubur tuh ngelampu remang-remang. Nyawa samakan ke diskotek lawan kuburan. Kada kawah Allah. Nah, takajud datang. Jadi biar orang atau siapa anak aja mah hadiahi abahnya. Apalagi umpamanya malam Jumat sembahyang sunat 2 rakaat, Mbah Fatihah ayatul kursi lah. Nah, Mbah ayatul kursi sekali ayatul kursi. Tahu ya kalau ayatul kursi nang bapakku nih tuh. Saya kada tahu di ayatul kursi. Nang Mbah ayatul kursi napa? Al-halah. Nah, alhaqumut takatsur, qul huwallahu ahad. Apalagi sudah di imdad ada sekali ayatul kursi, sekali napa? Alhaqumut takatsur, ada madahkan 10, ada madahkan 11, lebih 11 kada Bapak jua. Qul huwallahu ahad. Nah, rakaat kedua kayak itu jua leh. Nah, tuntung apa gurunya bahasa Arabnya mah hadiahnya orang mana? Ulun rang halabio, bahasa halabio aja sudah. Itu nyusun bahasa Arab kesesalah. Ya Allah, ulun sembahyang ulun hadiahkan kepada seluruh kaum muslimin nang pian tahu ngaran-ngarannya. Ulun kada kau mencatat karena buta huruf. Udah ada bang ngalih. Siapa dah lawasnya sembahyang itu hadiahi. Diganang kuitan, diganang mama, diganang abah. Apalagi tiap minggu pulang, apalagi kalau tengah malam bangun bayang hadiah. Salinya aja dah usali sunatan rakaat ini lillahi ta'ala sahaja aku sembahyang sunat 2 rakaat karena Allah Ta'ala biar kadosa berbuat sunat al-hadiah nih. Kenapa? Sunat mutlak aja hadiahkan. Nah, yang penting ini ada dalil menghadiahkan amal.
kepada nang sudah mati nang mengarang siapa juriat Datuk Kelampayan. Nah dapat ilmu nih di mana ada mungkin kada dari Datuk mintu aja tah ada mungkin pasti dari Datuk di atas dapatnya tapi kita nilah nang buntung nang luput-luputnya kayak itu kan sudah biar di hadapan mata tuh wali iya kada melihat biar jauh orangnya tapi tahu pada wali carinya ada nang di hadapan mata nih ujar arwah guru Bahari teman biasa. Nah ini kawan bak ulikir Bahari gak ada melihat khususnya turang apalagi nang dicari kitab napa pulang nang dicari kebenaran ikam mengaji kitab pikir itu Datuk Kelampayan dulu nang apa di hadapan mata Al-Banjari. Nah jadi bagusnya bila kada tahu kisah beranai nang kedua puji nang benar. Nah sekarang termasuk memuji nang benar sebagian dari kisah itu tadi ngaran Datuk Kelampayan itu hak bisa dan benar mintuh tinggal kita menuruti. Jadi mun ada kitab-kitab buku-buku masuk ke Kalimantan balahin lawan Datuk periksa itu aja harus ngali-ngali ini mulai daur kena ini mulai daur ini mulai daur akhiran nih jaksian nampinan malah lain nih artinya lain daripada yang hak itu maksudnya. Ada tauhid misalnya lain dari dua imam nih ujung-ujungnya siapa sampai kada sembahyang. Nah ya udah ini kada cocok dah lain jadi masuk akan ke Banjar sini mulai daur kena ya Allah mulai daur aja ada kegampangan mengaji tasawuf bepicim menjadi kelambu nih sampai aja kamana ka sampainya tuh ada kita nang alami ada kitabnya tariqatuna hadhihi muqayyadatun bil kitab was sunnah. Imam Junaid berkata bilanya tasawuf tuh kada cocok lawan Al-Quran kada cocok lawan hadis ngarannya tarawuf. Nah itu aja sudah kada tasawuf. Imam Junaid radhiyallahu yang berkata ada gampangan banyak penerus sidin kita kada gagampangan tasawuf pikih tauhid tiga jala ada alhamdulillah Tuhan anu ulah urang-urangnya yang menyelamatkan akan tiga ilmu tersebut dan disepakati oleh jagau-jagau ulama. Kalau tauhid nang berdua tadi, kalau fikih nang berempat, kalau tasawuf Imam Junaid. Oh itu jar rentengannya lagi. Nah ke bawah jelas paham. Logikanya sudah tuh tarukunan tapi terbaca lagi di kampung-kampung. Ada yang berceramah datang pina malah lain dahur sembahyang bebirangkang mengerti juga kitab datu tuh jaraknya sakilan kalau dalam pikir sabilal mutadin nah kilan nang normal kadu sakilan raksasa agogonolan nang normal aja jarak kiri kanan rata pulang batis tuh nah rata aduh sampai pingkur-pingkur rata tuh rata kayak ini nah. Datuk Kelampayan sudah melajari kita bila takbiratul ihram andak tangan imbah takbiratul ihram di bawah dada di atas pusat buka aja ada berubah kitab Datuk Kelampayan tuh kalau pembubah ini menuruti zamannya jadi jangan ubah datu tuh ya anu jak kasih din hidupkin berubah kadenya nyawa tempeleng datu ini malah lain aja nah ada nang ini takbir mandak di dahi nah Allahu Akbar nah
Datu kelantayan ada aja sudah takbir di atas pusat, di bawah dada mengikuti hati supaya hati ini jangan lanjar. Hati ini liar, bermotor kada, berkendaraan kada, coba panjalan. Bila sudah takbir atau lihiran tuh kemana-mana, kan ada mengerti juga. Nah kada suah di jalannya tuh di hayalnya. Mana suah ke Makkah? Umrah kada suah, haji kada suah. Allahu Akbar, asa tawaf, babila tulaknya babila. Allah mahayalmu orang ponjunan mahayal monjun. Apa setrek nih? Mulai takbir sampai salam setrek aja nang dibahas. Ingat lagi lawan Allah Ta'ala, ada tukang jahit mengatakan jahitan, baju siapa ya yang belum tuntung ya. Ini masing-masing hobinya ta. Nah, ada nang bercatur, pokoknya kotak catur tuh ya kojotan. Kan Allahu Akbar, andakan kuda beter pelajo, menteri raja betul pulang anak buahnya di situ melentang doang. Melentang bisa. Diingat lagi di Fatihah di surah neta. Ya. Ya kojotan. Kada gampang. Bapijip makin kelihatan sih caturnya. Ina bapijip makinnya cungol. Benyarak. Beter nah. Maka bakas kalah neta salah jalan umah sangkalnya seminggu. Jaka jalan situ tadi jar, kenapa jalan situ? Jaka ke situ tadi jar, kada mati telajok. Nih ke situ mati ya telajok, lawan menteri-menterinya. Ya, mah menyasal, asa sangkal hati. Sembahyang, ya nang juhur 6 rakaat. Main halma pulang nang beluncet-luncet nih tenang. Uma ada nang bedum mulang truk ya kocok tadi bang martabat 6 nih ngedum-duman tuh ada 7 ya Allah. Nah ada tuh balak 6 jadi martabat 6 ya ada kegampangan sampai guring ratus ya jadi jernang bini husnudzon alhamdulillah laki kok keganangan menyaratus umanya ratus umanya nang mana ini ratus masalahnya badum kapit nang maki dasar kapit nang bini maksudnya dum-duman dari mana hobi masing-masing ya Allah. Hati dikacak nah nyawa tiai lihat si orang nang nampak nang lain tuh hayalan nang nampak nih siapa nang kisah nang nampak nih siapa nih tuh nang nyawa janake lah jangan kemana-mana tilah nah supaya nyaman nyawa tiai lihat nang digawi nih jana bila bismillah nah dengari bismillah tuh jangan kena mahayal kalain. Bismillahirrahmanirrahim. Bila mengatakan popuyuk, berarti ada mendengar bismillah sih hati tadi. Berarti matanya kalahin. Orang memendariinya, inya melihat kalahin. Kok ada badet ngarannya? Bismillahirrahmanirrahim. Hati nari sampai rokok. Ini rokok ngarannya. Tidak. Dilihati nang johir tuh kisah siapa? Nang johir, nang kada johir jangan dijojohirakan. Nang johirnya kisah siapa? Nang nampak ke kisah siapa? Mun nang nampak itu nang kita janaki bujur ngarannya. Mun nang kada nampak kita janaki itu kada bujur ngarannya. Kada nampak di janaki. Kayak apa yuk? Habis pikir aku menerangkan kada nampak ikam kau melihat bingung gua kok. Dia dasar mata balabihan. Itu ngarannya ikan mas bungsal. Lewat kan sudah bisa. Ini gara-gara apa yo? Kada ada, ini gara-gara takdir. Kada kau diubah. Kalau pang gara-gara lampu mati kada.
lupa gara-gara napa anu mek kurang nang lain kada mendengar kada di gara-gara takdir balum. Aku biar anak ampih kan takdir kan aku berubah. Nah nih jam berapa ampih nadang dulu lah. Allah, masya Allah, masya Allah. Jadi bila kada tahu kisah beranang, bilanya tahu kisah nang jujur aja nang disampaikan. Qila li Umar radhiyallahu anhuma ya kah. Nah mudah-mudahan arba kena ya kah, arba terakhir deh, arba sapar ngarannya arba mus tamir kada arba tadi lain lah belum kena nih arba terakhir ini 30 itu nang bujur pahabisan dah. Apa guru bacaan nang bagus jar berdoa itu aja sudah. Napa doanya guru jar kemana apa gerak ada nang disuruh baca yasin ya Allah sampai salamun qaulan merabbir rahim 313 kali sambung wamtazul. Hanya berdoa minta lawan Tuhan jangan karena bala nang keluar di bumi, jangan karena bala nang turun dari langit, jangan kena bala dari segenap penjuru. Nah itu aja sudah. Bah minta lapas dari langit, minta lapas dari bumi, kayaknya dari kanan balanya datangan ya karena jualannya. Sama orang yang bertawakal tuh ya Allah ulun guring malam ini ulun serahkan bini ulun anak ulun semua harta ulun kepada pian pas saya ingin nang diangkut maling inya kada ingat menyalahkan diri bininya selamat anaknya selamat hartanya selamat inya diangkut maling ke hutan maka tadi dia membaca doa tawakal bujur bini nang disarahakan anak nang disarahakan rumah harta nang seorang kada ingat menyerahkan ke orang aja. Sama melajari orang berpuasa tah. Marilah kita jar berpuasa berniat mulai nawaitu soma godin iringi dalam hati. Betul sih ini kada ingat lagi berniat kan. Jadi bagus ya seorang berdahulu jadi kita betah kada ingat lagi sudah. Nah, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mulai memberikan kebenaran dan kenyataannya, yaitu kita berpegang kepada yang benar. Mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Minta ampun minta ridha. Afdalul dzikri